몸에 나들어 있을 때는 사람을 더할 수 있었나? 사거리다 우신업이 고리에 가겠었나? 이것이 막상 신이 사라 신이 죽이네 스토리 빛솔음대 짐승 과로 신에게 알았을 그럽네 몸에 나들어 있을 때에 Моим чему это дерто сицоцко Моме на треда, мин даром и цоде Мин да и цоде ушено Су мин даром цецко и салши ви цоде Ушено да се, а ми да ми цоде Че по сицоцко ле Шени твили да му хедва Чемо бобус митхопта Аравиндо да си мартове Маграм гуми митцнопта Митхардо горга патио Есу гмерто галати Гули кодева ушенови Да цхоревац арами Сицоцко, ма и че му е таде то сицоцко ме Моме на треда, мин даро ми цоде, мин да и цоде Уше, су мин даро мцецко ми салчи ми цоде Уше но на свера ми да ми цоде Че му сицоцко ме, сицоцко Ма и че му е таде то сицоцко ме Моме на треда, мин даро ми цоде, мин да и цоде Уше, су мин даро мцецко ми салши ми цоде Уше, но басле, да ми да ни цоде, че мо си цоцко ме